Villablor. Pasu. Gurda. Revenge para Jesse Nabo Buenbay. Gurda. Taborda. Pasu. Gamen. Nasimula ni Villablor. Pasu. Paisa nawawala bola. Sablay nakuha ni Taborda Pasu Tomen Pobres Nagod nakuha ni Menyosa 2 points Villablor Pasu Gurda 2 Pabia Polena mga nakasul Taborda Pasu Santos again Santos pasu malang naunang step traveling violation Paisa Pasu Gunita to Paisa again 2 Villablor 2 Pagabot Villablor Pumawag tres no good nakuha ni Santos ipinawag kay Domen no good nakuha ni Santos nahuli ni Villablor kaso nga lang save ball Taborda Pasu Domen pun masuk gandang pasay Santos kaso nga lang nahuli bola pa rin ng conversion 7.8 seconds to shoot Taborda pumulang tres no good nakuha ni Villablor Pasu nahuli Santos Menyosa de Santos kaso nga lang nadulas ang bola na pachita sa bor Paisa ang may tangan ng bola ipapasa ay Agustin pumulang tres no good nakuha ni Menyosa Pasu Taborda Santos no good nakuha pa rin Santos to Domen number 3 revenge para Josie number 16 Domen Villablor Pasu Gunida Pedro Sabre papasok Superable lalabas si Agustin Taborda Pasu Superable bumangga shoot nakuha ni Villablor ganda pasa kay Paisa 2 Villablor again 2 Gunida no good nakuha ni Domen sumagsip nakakuha ng ball so para jersey number 16 Domen sabay mo na gusto sablay pa rin nakuha ni Paisa nakakuha ng foul jersey number 12 Santos first personal foul first team foul Kenneth pass to Paisa to Kenneth again Kenneth umikot pinasa kay Pabia Julian ni Mendoza bola pa rin ang same ball
13 to shoot. Villablor. 8 to shoot. May nakuha foul. Is Paul Rock. Jersey number 16. Domen. Second personal foul. Second team foul. Dalawang gusto para jersey number 18. Villablor. Pasok ang number 20. Villablor. Nakuha ni Santos. 2. Superable. 2. Domen superable. Paso Santos. 2. Domen. Pumula 3. No good. Nakuha ni Taborda. Taborda na good. Nakuha ni Mendoza. 2 points. Kenneth. Pumula 3. No good. Nakuha ni Domen. Paso superable. 2 points. Dead ball Sabret. Villablor, 2 points. Taborda. Nagbababa ng bola. Paso Domen, 2 superable. Pumula 3. Short. Nakuha ni Mendoza. Kaso alam may nakuha pa. Domen, Pumula 3. Revenge! Paray! Jersey number 16. Domen. Campomanes. Paso Kenneth. Kenneth nakalisod. 2 points. Taborda. Paso Sim. Nawala ang bola. Nakuha ni Campomanes. Paso Kenneth. Umikot. Line ball. Bola lang. Conversion. Santos, paso Sim big pa rin. Paso Santos, 2, Domen, 2 Santos, 2 Sim, no good. Nakuha ni Mendoza. 2 points. Campomanes. Lamang na po ang conversion ng dalawa. Paso Kenneth, Pumula 3, no good. Nakuha ni Pumama sa ball. Bola na, mga naka-asul. Sim, paso Taborda. Mendoza to Domen, back the pass kay Santos. Domen, paso Mendoza. Sabay. Nakuha ni Villablor, Paisa nahuli. Same ball. Sabret. Papasok si Garcia, lalabas si Santos. Villablor, Pumula 3. Sablay, nakuha ni Mendoza to Domen, to Sim, to Garcia na huli nga lang, pero nakuha ko rin ni Garcia. No good. Nakuha ni Campomanes. Paso Paisa crossover. Nawala ang bola. Bola lang. Kumbusyon. Sim, paso. Nakuha ni Kenneth behind the scene. Nakakuha ng foul. Jersey number 18, second, the 28, second personal foul, 13 foul.
Sabre, papasok si Bongpi, lalabas si Domen. Billabor, paso, balsa, kaso nga lang, may traveling relation. Red ball Sabre. Sim, nawawala ang bola. Paso, Bongpi. Bongpi, tuta bola. 8 to shoot. Menyosa, to points. Pampumares. Nahuli ni Bongpi. Bongpi nahuli. Pampumares. Paso Manalo. Billabor. Jelly Real. Time out. Kumbuzon. Iskorale. 52-50. Dalawang kalamangan ng Bachi Tasambor. Santos. Paso. Garcia. Ginagambala ni Kenneth. Complete seal. Estera. Manalo na good. Bola lang mga nakasul. Taborda. Paso. Sim to Santos. To Taborda. Take shoot. Taborda Rodri. Baray. Jersey. Labor. Teddy. Taborda. Billabor ko Saber. Billabor to Kenneth. Kenneth pumasok. Pinasa kay Estela. No good. Nakuha ni Kenneth. Ball na. Conversion. Represent. Bola bala ng Bachi Tasambor. One minute, exactly na lamang po. Estela Paso, Billabor, pumawa 3. Shot, nakuha ni Kenneth. May nakuha ang foul. Foul run. Jersey number 19, Garcia. Third personal foul. Warning for penalty. Dalawang gusto para ay Jersey number 1, Kenneth. Paso ang unang gusto ni Kenneth. Number 2 para kay Kenneth. Bongpi. May nakuha ang foul. Jersey number. First special foul. 13th foul. Taborda. Paso. Bongpi. Laso nila ni Billabor. Kenneth. Nahuli ni Taborda. Taborda Sumayters. Nahuli. Kaso may kasamang foul. Paray. Jersey number 30. Taborda. Paso ang unang gusto ni Taborda. Taborda. 20 seconds. Kenneth nakakuha ng foul. Foul rep. Jersey number 07.
White pala. Santos. Penalty na po. Second personal foul. Darong gusto para ay jersey number 1 Kenneth. Pasok ako ng gusto. Overdian para ay Kenneth. 16 seconds. Wala na ako shot clock. Kasi na naman po yan. 10 seconds. Nahila na Villarreal. 5 seconds. 4.5 seconds. Villarreal. 2. Nawala ang bola. And on that, third quarter is going